Hallelujah. Amen. Loupina le choi a, tapa ahile Pathen thangvah um hen. Amen. Ningkum Champhai a chun, lamkai a phasah na dal chun, hat eipeh uvin thusim, hinkho thusim sei ding ti hi eiti uvin. Hinkho thusim sei ding ti na pa tin mun chun phat chu kalo thei. Tu chung vang hi Pakai in eipui tabang banga, eikoi tabang banga phongdoh thei ding eipeh dungjuiya hi Lhagao Theng kithopina jal a kahung den doh ahi, loupina Pa Pathen chang hen lang. Pao le ding pa chu. Sopi Samuel chu um lou ham? Nasei nom, nasei. Bible chu Ephesa bung 4 chang 27 na. Chule agilou pa chu mun ot hih hel uvin. Athu Pathen isim lou thunei pa, Pa Pathen phatthei boh peh u hen. Tuchung thupi hi, tun chung kan thupui hi, kei seinom chita hi alhem ho nei lhenpi hi jong achung uva Pathen thangvah man. Ka sawi duh ber hrangtuten an min rawn hlan sak ang ka ngai vang Pathen a lawmthu ka hrilh e. Diabol mun ot hih hel un kiti hi. Diabol min ken suh hek suh ti hi. Ka kum phala hin Diabol toh hung kivop kahi in. Ka taksa ah hian Diabol nena lo insual inbei ka nih avangin. Ama toh hin kibol a kahi in. Amah nena inpawl fo ṭhin lo ni ka nih avangin. Doithem kahi in. Dawithiam, magician pawh ka lo ni a. Ka pa jong hi doithem ahi in. Ka pa pawh hi dawithiam lo ni ve a. Achaina lama gollhang upat nunga hi Christian ka hung lut e. A tawpa tlangval kum upa tak ka nih zoa Christian lo ni chauh ka ni a. Chu chu Christa, Christian hi lova min a min jih Christian a hi lut kahi. Chu pawh chu Christa a ni lovin hming chiahin Christian, Christian na ran tihna ni chu. Na lo awn lo lut ve ka ni chu. Hiche thu hi Satan hi atah mong mong a phat nunung a hi Satan hi ama tahtah a hi akom a hi. Chu thu, chutiang chuan Satan hian ama kutah min awl ve tlat a ni chu. Satan kati a. Satan kati a. Na phatna le na thilbolna, ka lungdeina, na lungdeina nei tohsahna achaina hi thina ahi ti kahe tai kati. Satan, i lung duh zawnga min diktir zawng zawng hi a tawp thihna a ni tih ka he ta, ka tihsak a. Satan in Manipur lama jong Satan hi atahtah a ka bye bye ahi ti. Loupi le Pathen chang hen. Manipur lamah pawh Satan nen hian a tak takin a kan inpawl ṭhin a ni, ropuina Pathian chang rawh se. Assam lama jong, Assam a Satan kiti thilha, ramhuai kiti ho jong ka bye bye, ka goodbye. Assam lamah pawh hian Satan ti ramhuai te pawh ka bye bye ka ti a ni. Ama thu a nun hi tonsot meidil ahi ti kicheh tah a kamu cheh jeh chu. Ama thu a um hi chatuan nunna a ni ti chiang taka ka hmu chian tawh avangin. Assam gam a Christa toh ka min tah eikou a, kei tah in Pakai, Pakai ti thei a ka um nung ahi. Amah, Pathian amah takin ka hming taka min ko aṭangin. Satan mun ot lou ding ti pa hi. Satan mun ken lou ti hi. Christa jal a Upai lam tah khat a hi um doh a. Krista vangin, Krista zara thu awlsam takin ka tan a lo thleng ta a nih chu. Lopina Pathen chang. Ropuina Pathen chang rawh se. Philippi bung 4-na. He thu hi. Philippi bung 4 chang 13-na. Philippi bung 4 chang 13-na. Ei hahsat pa jah vanga thil ijakai bol thei kahi. Zat tual vangin thil engkim ti thei ka ni. Aphalou bol thei chun apha jong abol thei ahi. Thil ṭhalo ti thei tu ten thil ṭha pawh ti thei e. Ahivang tunia hi. Mahse, vawiinah hian Krista jal in se ta. Krista jal chaw ni tawh vangin. Diabol mun ot lou ding ti hi kichuh sanga hi. Diabol mun ken lou ti inzir aiin. Diabol thaneina sei sanga hi. Diabol chakna sawi aiin. Pathen Krista Jesu hatna hi seidoh. Krista chakna zawk hi sawi tum a ni e. Umchan kichuh sanga hina hin tamjo hi pha. Awmdan chin aiin nun zawk hi a ni e. Hallelujah. Ka inkote. Ka chhungte u. Ka kipah mong mong in. Ka lawm tak zet a. Adih in kei ding hi. A bikin keimah hi. Krista hung ding ko chai. Krista lo kal ṭep a. Hilai tam phat muna ei koi. Hetiang hmun a min dah mai hi. Pathen mi lungset mi ngailu ding ti. Lalpa hmangaihna ni tih hi. Kei chung tah a kilah hi Pathen. Keimah Lalpa Pathen ka fak a ni. Hallelujah. Mithengte taopehna kahi. Mithianghlimte ṭawngṭaisak vang ka ni e. Hiche Satan mun ot hi ihel in kiti hi. Diabol mun ot hi ihel in ti hi. Kichuh sanga chu. Chuvangin Satan mun ken hek suh u ti a inzir chu aiin. Jesu thu a um pa joh hi. Lal Isua thu a nun zawk hi thutak chu a ni. Ahin ahin tam hi. A nun a nun, nun tam a dik zawk a ni e. Silai tah pa hi Pakai in eipuina le. Hemi lai tak Lalpan min kalpuina, min hruaina. Silai tah hi ka damsan. He lai tak ka damchhan chu lo ni e. Hiche hi aboncha Christa a eipeh le loupina Pathen chang. Engkim Christa zara ka hmu ni vang loupuina Pathen chang bawk se. Tunia Satan mun, Satan umchan jop talou ka kichuh sanga Christa a, Christan eipeh hi, na thubu eipeh hi. Vawiin Christa nun zir chop ka zir chop ai Christa nun na min pek hi soi tura ka om hi. Ti hi Pathen thangvah man la. He vang Pathen pak in fakin um rawh se. Mulou thil lam ka sei a. Mulou lampang ka sei ang. Manipur, Assam a khom lum Manipur a nam le nam kidouna um in. Manipur, Assam a ka lo om hian in nam le nam zing a buaina lo chhuak a. Manipur lama. Manipur lama. Tuna Kuki Naga ti ham Satan thilbol theina ti ham. Kuki le Naga in buai, kara buaina um a kha Satan nathok te ka lo thleng a. Masanga Satan boi ati pau chu. Mana Satan boi a lo ti. Kha. Angai a chu lai a chu phula ding a. A pangngai ang ni se kha mi hun a khan phuba la tur ka ni a. La ding chun. Phuba la tur khan. Pastor ho mi get lai hi a phat a phat na hi hung a hung tip diu a. Pastor te hotu tan lo ka la min ko ṭhin a. Phuba la tur khan. Chulai tah pa lunggel chu ka lungnatna khat a um in. Khami lai tak a ka ngaihtuah khan ka tuar em em pakhat a um a. Christa toh ka kimuto nunga Satan kin na ka toh ding chu. Christa nen kan inhmu hnu a Satan rong ka bawl tur chu. A Satan chu la ka ki bye bye pi ta a, ka lha ta a. Satan lah chu kan inthenpui ta, bye bye tiin. Krista kam ei lamkai a pang ta a. Krista hmahruaitu a ṭang a. Vanram a ka jotna lamkai a pang ta a. Vanram ka kal kawng a min hruaitu a nih tak avangin. A le la meidil jotna lamkai che ding. Lehlam Gehen kawng a leh zawh leh tur kha ka thei tawh lo va. A chaina ka sei ka donbut hi chu ei ngaidam uvin. A tawpa ka chhanna kha mi ngaidam rawh ti a ni a. Hitia pastor sagi get a hung nunga a getna pa koma ka sei chu. Chutianga pastor pariat vel min ko tura, mi sawm tura an lo kal laia a tawpna ber kha tu rel ka. Kei Bible kichu mi ka hi pon. Bible kichu mi. Kei chu Bible zir ka ni ve lo a. Nang Bible kichu na hi in. Nang Bible zir i ni a. Rom bung 6-na sunga khun. Rom bung 6-a a inziak a. Chonset a thi a Krista a hinna thu khu. Sual a thi a Krista vanga nunna thu. Hiche lai thu hi ka sei peh a. He thu hi ka hril a. Mi a thi teng le chonsetna ding a kile tai a ti a Bible in. Bible a sawi ang chuan mi a thi tawh chuan a sualna tur awm tawh lo. Hilai dinmun hi ka seipeh nunga hin. Khalai dinmun ka sawifiah. Tu masanga Krista toh ka kitoh masanga. Tun hma Krista nen kan inhmuh hma. Tuna seidoh nom umlo. Vawiin a sawi chhuak bawk. Sawi chhuak tum lo. Tum bawk. Sawi chhuak duh lo. A sawi chhuak tum pawh a duh lo a ni. Tawlthana lama lawm chu. Tawlthana mihring nun tam tak lo la kan ti ang. Hiche mi chu. Khatiang mi khan hian. Khetbeh a um a. Khetbeh a um a. Vui mang a um a. Vui. Phum a lo um a. Phum in a lo um a. Ni thumna Pathen in them Krista ei chan a. Ni thum hnu in Pathian in mihring. A thokitna hinna ei pe a. A thawhlehna nunna min pe a. Hichu chu Krista a hinkho thah ahi. He kha kha Krista vanga nunna thar kha ni ta. Lhagao Theng hettohsahna jal a. Thlarau Thianghlim hriattirna vangin. Ka lhagao a Pathen lhagao a chenchil hilou in, keu hilou in. Ka lhagao a Pathian lhagao a chen chauh ni lovin. Tahsa lhagao theng a chenchil a. Ka lhagao ka taksa pumpui a hmang ve. Sandamna famkim a. Sandamna famkimin min thuam a. Hiche nunga keiman khut a mi ka tha ding chu. Chumi hnua ken ka kut a tual that ka ni leh tur chu. A thei ta. A thei tawh lo. Kei a hilou. Ka ta ni lo. Ei koupa Krista jal a. Krista. Amen. Hallelujah. Hiche hi Satan mun on lou ding ti kichuh sanga hi. Hei hi Satan a mun kian lou ti chil aiin. Ama dinga ei kithat na. Ama tana thi toh. Chu, chu, chu. Chu. Ama vang ka hin. Ama tana nung. Ahin hi man pia chu lo pa dinga ahin ta ya. Aman min pia mi leitu. Satan in a lhep thei lou hilou. A lhep thei lou hilou. Satan in a lhep, Satan bum chi ni toh lou. A lhep thei, a lhep thei ta. Satan in a lhep thei toh lou. Ti la ni. Lhep thei toh lou na. Lhep thei toh lou. Satan in a lhep thei lou hilouvin, lhep thei tho chunga, Satan thu hi ka oi chun, Satan a mi kai a, ka oi lou chun, oi lou chung chung hilouvin, Christa a mi ji chu la chu kilang ta. Amen. Loupina Pathen chan. I ti chiang em? Thei, mahse, a thil ti apiang a khan Satan a mun a nei lo. A thusei kan lam lo chun. A thiam zawk te. Hallelujah. Le tua hi. Si. A chaina pastor pa, pastor ho kan donbutna chu. A tawp ber a, pastor ho ka lo chhan ang khan. Aman eiseipeh chu. Anin min hrilh a. Hiti lom lom a na pengthah lam chu ka het lou ahi. Hetiang em a i lo pengthah ngai ka lo lo le lo a. Manipur lama ka che teng le. Manipur ka la ka kal changin. I nam mi ho koma ka sei le tai. Ka nam mi te zinga ka lo hrilh ve dawn tawh a tih chu. Lopina Pathian chan. Lopina Pathian chan rawh se. Satan mi lhem hi eiho i kichat lou va. Satan hi a lhem a lhem nop jo si. Satan lhemna kan hlau thina Satan hi ne awlsam tak a ni e. A thu lom dinga chu jo jo hi lo. Amen. Thil khat ka hin kua ding, thil nia cha ning pumin, thusim keima chungchang thu hin nei doh lou uvin, nei lou uvin. Ka chanchin te min jot u thina, he lampang hin he ka han sei ve ang. Oh, sukite mu lou kam ka sei ka ting. Oh. In mu lou, in hriat phak lou lam ka han sei ve teng. Kum i thupiu chu sumil louvin, Diabol mun ot hi hel un ti. Kan thupui Diabol mun ken het chu ti ka thei lou la. Tua, ina hi ka naote in chate khat hin. Tuna kan ina om reng ka fanu pakhat hian. Mihing loupi le loupi le Pathian channa dingin. Mihring ni lovin Pathian ropuina tan. Uicha khat hi a cho, a kicho uva. Ui pakhat hi an lei a. Ka in hin te in. Ka in ke, kan pan, ka kawmchang a mite ta. Aman chu 50 ka pe uva. Aman ka 50 kan pe a. A phat na hi, amaho hi kidal, kidal ji a. Puinu ho. A chang hian ui te an insual rap rap thin a. Keia le amaho a chu. Ka ta le mi ta an insual thin. Ane pa ta na. Ani tu te ta ni kan ani. Hiti a hi phat hi hung chi a. Tiang khan a kal a. Ni khat ken ka sei ti chu. Ni khat, voi khat ken ka sei chu. Uicha kin a chu tui i sun khum a le. Ui insual in ching te hi tui kan khum chuan in. A lunghang a chu a ngai ji ta le ti. An lungset ni ta ka a ve. Pu le pa te thusei a. Pa pi le pu te lo thuchin a ni chu. Heta a chi, phat hung chi nung a ni khat ina ka hol chi, ina ka um ni ahin. Voi khat ni ina ka um ni in. Jingkah khat hi. Jingkah khat chu. Kei, ka uicha le ama uicha chu kidal ta. An ni ui ka ui kha an insual ta. Ka sei bang bang a chu ka ga bol a. Ka sei ang che khan ka va ti a. Tui ka sun khum lai ta a chu. Tui ka khum lai ta ka. Ui lou te ni kidal chu. Ui pahnih insual kha. Ama di ko na hi. An inren tep a hian. Ani pa ma. Ani tua lo kal a. Kei uicha chu. Kan ui kha. A la a. A la a. Kuva phung jepna anei a. Kuva phung vopna kha. A vopna a hmang ta. Ka uicha chu thi del ta. Kan ui kha thi ta. Hiche lai a ka tui buhna chu choi ching lai. Kha lai a ka tui buh. Sei sei jeng kate. Chulai tah a hi, chong ba thong, ka jo kate. Chulai tah a hi, ka gel chu ipi ham. Mi hon mi chak ati jong chu ka chak tho nalai. Chumi lai taka ka in ngaito chu, o miten mi chat pa min ti thin, o ka chat la chat le, ko a tuna ko. Kei chu la Krista a rongbol ka ki tho. Kei la Krista a mi thar mi nung mi dang ka lung to a, Krista ta. Ipi bol a ka uicha hi ta na bol de ham, na bol ham. Ngati nge ka ui chunga khan. Ngai na ka lo ha. I chak lo em ni. Ka lo thei a. Ka chi thei a. Ka pan na ma kha. Vo ding su ding ka ti. Ka aim of target chu ding so ke. Han vok mai, han block mai. Han block mai tu kha. Ka ngaitona khan a om vek na. Ka lunggel chu tha a. Ka ngaitona khan that mai tu le. Ka uicha that pa ke ka lo a mana. Ka ui that tu ka ke a mana. Ama ka uicha a bol bang bang a chu. Ka ui a ti ang chia khan. Jong la phung mo na ni. Jong la phung mo na man mai tu. Lungput hi ka nei a. Lungput, ngaitona ka lungchua ka. Tha chimit den. Tha, tha. Tha chimit. Tha, tha chimit mai tu. A inkote lo. A chimit te po. A jinu lo. A numei nu, a nu po. Tha, a. Tha, tha mai tu. A dang chu police station. Chu ba a dang chu police lam pan mai tu. Mi inko khat kan that in tia. Mi chungkhat ka ron that ta e tia. Kei le kei ka kipe doh ding ka ti. Kei ka in, kei lut mai dong em o. Ti hi lungput hi ka nei a. Ti ngaitona ka nei a. Lai ta chu. Chumi lai ta chuan. Tua i thupiu hi. Tuna kan thupui hi. Diabol chu mun ot i hi lo. Diabol mun ke het lo. I pa lo ke na. Pathian thu hi a theory hi jong le. Pathian a practical hi a theory masa a. Hiche a practical hi a theory hi. A suhcham kin na chu mai a. Pathian thu hi theory in a um na, mahse a tak practical. Amen. A dipui kin na ni. Chu chu a tak ti hi a theory a suhcham kin na chu mai hi a. A tak kha, ti famkim na chu a ni a. A Bible a ti hi a ti hi a. Lalpa'n a ti chu a ti a ni a. A ti lo, a ti lo hi a. A ti lo chu a ti lo a ni mai a. A ti lo ti sa hi. A ti lo jong ti tir hi. Chu chu Pathian douna chu. Pathian douna a ni e. A chiang em a ni lo le, a tul lo ni thi, a thiang em. I la thiam lo to. A chaina ahi. A tawp ber a. O, Pathian thusei, Krista a rongbol. O, Pathian rongbol, Krista tan a rongbol keima hi. Ka ya nam tin, Khongsai Kuki mi hat pa ti hi a. Ka nam mipui ten Khongsai mi chat pa min ti thin a. Ama chun Pathian thu a sei a, Pathian thu kha sa in ko ka tha chin na ni jail a ka um ding. Ama hian Pathian thu a hril thin, an min ti thin a. Mi ka that chuan jail ka lut dawn a. Hin khua ding a jail ka lut ding. Damchhung jail tang tur kha ka ni nawn a. Mihem lunggel a gan dan chu. Mihring lung thin, ngaihtuahna chat zia hi. Ka uicha ta nei bol ham tai he, na vat, na vat, na vat tia. Bol ding la, khu ding, he ding. He ko ap man ke, he bol ding. Voi khat thinrim vang a khat tiang a han ti mai tur kha a um thin. Ama chu chu. Mihing lui a hi a um lo hi lo. Mahse chu chu mihing lui a hi a um lo hi lo bin. Chu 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 silai ta. Melma chu Seikhothang a Seikhothang. Ma, melma, ka melma chu mihing lui Seikhothang a chu a lo ni ni chu. Sermon har pa kai le tia. Ka melma khopin chu Seikhothang a Seikhothang. Samson a Samson ti sermon khat ka nei a. Pathian in sermon pakhat min pe a, ka melma lian ber chu Seikhothang a Seikhothang hom chu a ni. Min lui tina ni chu nun lui. A chaina lama i lo a ka sei ban pa ding mun chu i mi mo hi ka ji ka chate. Mi li hi va, kigo lo va, a mit hi a ki. A tawp ber a ka thil hmuh chu ka nupui leh ka fate mi pali an ni a, an ṭap ta a. A uicha ka kap. Kan ui thi a khan ṭap ta a. Ken vannoi a Satan kin katoh lai a. Khawvela Satan rawng ka lo bawl laiin. Hiti tabang chu ana bol lou leng. Hetiang kha lo ti ṭhin mah ila. Diabol a dinga khetbeh a ka um a. Diabol atan khenna ka lo awm tak hnu a. Phumbo a ka um a. Phuma ka lo awm ta a. Krista Jesu a Pan themmeina a kaithouna hinna pe nung a. Krista Isu a Pa in thiam min ka. Krista a hin kho thah a hin nung a. Krista thu taka ka nun hnuin. Hiche ka bol thei ka thi lou lou ahi ti pa chu. He ka la ti thei chuan ka la thi lou tina. Satan ka nei lou dam ti hi, thi nung hi lou dam sung ahi ti. Satan hun kian su ti dam sung ngei ti tur a ni. Manipur thilha ti chu ramhoi ka bye bye a, Assam a jong ka bye bye le. Amen. Ram Manipur a pa Assam a pa ramhoi te bye bye ka ti toh nu a ni chu. Mizoram a ramhoi jong hi ka bye bye thei na chu. Pakai le ti. Hallelujah. Amen. Silai dinmun hi achaina a, ijou a uicha chungchang chu, achaina a kasei chu ipi ham, boi, ka uicha la thi ta, ka jinu la mithi, ka chanu ala, amilainu hin ui, gancha adei a, adei. He lai tak hian, hetianga thil petu kha ka hrilh a. Ka ngahpa. Amaho uicha bol louva, kei uicha abol louva, tia. Achaina a chu ipi ta boi, che tam, che tam, che tam, che tam. Kana, ka in ka chate chu ka kipui a che tam. Vannoi hi kei hon mun le gam inei poi. Pa ka lhum te mo le bo. Vannoi a mi kahi louna hi Pakai eikoudohna pa mun hiche lai tah hi. Amen. Hitiang hin ka sawi a bula ka fapa tuna thil tih ang a let tur hian keimah engmah sualna, sual a thum leh theihna ka nei tawh lo. Mahse thil tih hi nangmah in ngaihtuah thil sual a ni tih hi. I thil sual tih hi sual a ken ka thum leh thei tawh lo, mi keimah Lalpa'n a dah tawh lo. A ka pum pum ba ka in langa ka kipui a. Tiang khan an trap chung khan ka fate kha in lama ka hruai a. Ka che pum a, hetai ka ga che pum a, ka uicha chu ka ga la na le. Kan kal chung khan ka ui kha ka han en, ka han en a. Ka uicha chu hung hing to. Ka ui kha lo nung leh tan. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pathen mipui dan hi. Lalpa mi hruai dan, Lalpa, akidang hilou. Thil mak ni louvin. A mipui hi. A mipui dan kha, a mi hruai dan kha ni mai a. Iti pui ham ti chu. Engtin kawnga hruai ṭhin nge tih kha. Hitia ka bang bang a eipui hi. Amen. Hitia kawng ang chiah a mi hruai ṭhin kha ni mai a. Sia hi, hichu hi khu a hi. Ka uicha jong hi nga. A kal se chu. Ama a dinga chu a melma a eijachat pi ta. Amen. He, insumna aṭang hian Pathian chhanna lo thleng ui pawh a nung leh ta a. Kei a dinga chu ama chu golpa loinu gol a in tua ka nei tho va. Ka tan zawng a ui kha ṭhian te ka chhungte anga ka lo ngai ṭhin kha a ni a. A ui nei te chu. A ui nei tu te kha. Ei melma thei ta lo. Melma in min en thei tawh lo a. Ken ka melma lo hi a chu. Kei melma ka nei lo a. Ka nei. Jesu vannoi ka jou tai a ti chu. Isuan khawvel ka nei ka ngam ta a ti kha. Thil hung lhung ding hi lo in dam sung a hi. Amen. Thil lo thleng tur ni lo in. Hallelujah. Kan dam sung ngei a. Hilai chungchang hi kan pe ho. Helai tak hi ka chhungte u. Tuni a lhagao malsomna, tahsan chaten akidon thei louna hi. Lal malsomna, Lalpa thu malsomna mi hi a. Ringtuten kan don thei louna chan hi. Houin kai nom nom a. Oh, buai pek in kal duh ṭhin a. Kai nom louna jong um a. Kal duh, kal chak louna pawh um ṭhin a. Kai nom louna hi kichu ngai lou. Kal duh louna hi inzir a ngai lou a. Kal nom louna bangpan kichuh hi hung ngai a. Kalna tur hian, kal duhna tur hian insawizawi a ngai ṭhin a. Hethem lou khat kichuh hi anop dan hi. Hriatthiam loh zir hi a nuam khawp em mai. Kihe cheh cheh jeng hi a, amen. Hriatfiah mai theih a ni ṭhin a. Asia chu thehdoh lou lang. Sualna kha nawt, nawt. Aphalam chu kolchah uvin. Nomtah in ihin jeng a. Mi tah a kidal kama a. Mi noiya kakun phat ahi. Hallelujah. Mi nena. Satan mun a neilouna gam chu. Thi nung a lou a damsung ahi ti. Amen. Che kai pa Pakai le puina gam. Eiho pau kisa sum tu bar kiti a. Mi nen kan insualna ka ban a, ka tualthatna leh ka sualna zawng zawng kha ka ban tawh hnu khan. Sual chu ka bansan hilou. Ka ban tho hilou. Sual dinga jong thi kahina mun chu. Oh. Hinga hin chu Christa dinga chu hing jo ahitai a. Diabol in. Ban chawp nilovin sualna kha ka thihsan tawh hnu avang khan Christa tana nung ka nih tawh zawk avang khan. Oh, thihsan nilovin jong chu thihsan tho hilou joh in Christa a chu khetbeh joh ahitai a chu. Christa tana themdeh a um tawh vang khan. Hiya hi, hilai a hi me a, Diabol chu mun ot hi, hel in ti pa hi kan kote ho. I thupi ngai tina, jop um nom tah, kipa um tah, i thupi uvin tuna tonsot in athah athah in. Thupi uvin Pathen in phatthei vang eiboh peh tahen, hallelujah.